Llaqtapa vidanpaq, pi mayu uyariqpa umanpi palabrakuna kidanqa. Hermanonchik, primer mensaje apamuq. Gracias, papá. Allintam uyariqpaqa willaykamun. Imam pasananta, imam sucedenanta. Kunanmi qhawarisun kay pachapi, kay mundopi, imaynam juicio de Dios. Tayta Diospa palabran entenderisqaymanta, yacharisqaymanta, fisio qallarimun desde la creación del hombre. Kaykunam yachananchik. Primer juicio, segundo juicio, tercer juicio, y viene el cuarto juicio. Warma kaptiymi, wawa kaptiymi, yuyarinim, ñuqayku abuelitaypa nietonkuna karaniku pichqa. Tawa qhari, huk warmi. Chaymi chay abuelitayku kara, por lo menos karachik 75, 80 años imanpi. Chay ancianam uywawaqku. Abuelitaykumanmi ripuq kaniku. Hinaptinmi abuelitaykuwan uywa michiqpas ripuq kaniku campoman. Campopi uywata michiptiykum 12 del día chikata fiambrita mikuchiwaqku. Hinaspanmi chay abuelitayku niwaqku kaynata nispa, warmakuna, qamkunaqa yachaytam debinkichik. Wak alto urqukunapi ritikunata qawachkankichik. Wak ritikunas huk punchaw tukunqa, juicio punchaw cercas wak riti tukunqa nispan. Imaynam chay ancianapa siminta Tayta Dios cherimanman karqa chay asuntokunata. Hinaspan chay riti urqukunata qawachiwaqku. Hinaptinqa kananmi qawariniku chay riti urqukuna mana kanan kanchu. Una vez yanam chay urqukuna convertikun. Chay tiempom warmakunata abuelitayku niwaqku. Fin del mundo cercaqa hasta mulapas wachanqas nispan. Dios amado. Y no sé, kanankama manam uyarinichu mula wachasqanta. Qunqaytachu wacharunqa. Dios amado, misterioso, ¿cuántos dicen amén? Chay tiempotaqmi warmakunata niwaqku. Último tiempopiqa quripas, qullqipas rikarinqas tuku tukuy lugarpis. Imamantataq chay rimawarakun? Minakunamanta. Es cierto kanan kay tiempo uyarinchikmi tal sitio, mina de oro, mina, tantas cosas. Y hay muchas cosas. Chaypitaqmi abuelita niwaraqku, niwaqku. Hasta último tiempoqa tiempopas cambiakunqas. E tiempopas manas duranqachu. Yakukunas chakinqa. Yakumantas runa peleanqa. Maytam kay ancianapa siminta wawakunata Tayta Dios rimapayawaqku. Y kunanqa chaykunata qawanchikmi al pie de la letra, a su nombre, a su gloria. Es verdad, kuyasqay wawqipaniykuna, llaqtamasiykuna, amigo, amiga, necesariom kay palabrakunata umaykipi takyaykachinayki. Ima ruwaynikitapas dejaspa, ima hayka ruwanayki kaqtapas dejaykuspa, kay palabrata uyariy vidaykipaq, salvacionnikipaq. Ama huk punchaw condenacionman chayanaykipaq. A ver, kanan qamkunawan parlarisun, rimarisun algo importante. Bueno, kay kawsay mundupi, kay pachapi, más de 192 naciones. Enteron kay mundupi, más de 192 naciones. Chaypim kakuchkan diferentes razas. Kachkanmi papay gringuchakuna, kachkanmi taytay morenokuna, kachkanmi taytay zambuchakuna, kachkanmi ñuqanchik hina cholokuna. De toda raza kachkanmi chinochakuna. Rimayninñataqsi papay cada nacionpi, cada llaqtapi diferente, chaymi chay lengua. Por ejemplo, kay Huancavelica llaqtanchikpi rimayninchik quichua. Huknin idiomanchik español, castellano. Ayacucho llaqtaman rinki alguna cosa varianña. Andahuaylas Cuscoman chayanki cierta palabra varianña. Huancayo llaqtaman rinki kachkanmi lengua huanca. Más wak ladoman avanzanki hay otras lenguas. Chayna huklaw nacionkunapipas. Kanmansi cientos y miles de lenguas en el mundo. Bueno, Tayta Dios chaymanpas chayan de una de otra manera. Santa Biblia qillqasqa españolpi, quichuapi, dialecto huancapas, idiomanman o lenguajinman hina paykunapapas kanñam Biblia huanca, Biblia ayacuchana, Biblia cusqueña. Kayta mayormente pitaq yachan? Hermanonchik Abdón, maypi tarikun? Paymi Bibliata rantikun. A su nombre, a su gloria. Kanan yuyaymanarichik, pero chaykunapas algo importante, pero lo más importante imataq. Kay enteruchallan mundopi kawsasqanchikpis, papay, hay diversos pensamientos, y diversa ciencia, y diverso entendimiento. Imaynataq kay? Kimsa cosallapim rimarimusaykichik. Número uno, mayqintaq? Chay tanto warawaranqantin runapi mundo enteropi lenguapi raza chay ukupis runapa pensamienton kimsa lineaman dividikun. Runapa pensamientonsi kimsa lineaman dividikun. Mayqinsi número uno, uyariychik, la humanidad en el, del mundo entero, una parte piensan, creen que hay un Dios. Y si confían, perdón, creen que no hay Dios y confían en sí mismo. Chay warawaranqantin mundontin entero runapa pensamienton ukupis huk cantidad runa nin manam Diosqa kanchu, manam Diosqa existirachu, kay mundoqa bueno tiempo pasasqanman hina kikin formakusqanmi nispan. Hinaspansi paykuna nin, manam Diosqa kanchu, manam Diospiqa creenichu, ni Diospi tanteanichu, kikillaypim piensakuni, ñuqaqa kawsani, wiñasaq, payayasaq o machuyasaq, huk punchaw tukusaq imam kawsasqallaypim. Chaypim finiquitasaq. Hinaptinqa kawsakusqayman hinam mikukusaq, tusukusaq, divertikusaq, tukuy imata ruwasaq, wañukuspay chayllatam apakusaq. Chaymi chay runa masinchikpa pensamiento. A su nombre, a su gloria. Segundo paso, segundo asunto. Otros tienen dioses terrenales hechos por mano de hombres y creen que lo reemplazaron a Dios por un dios pagano. Imaninantaq chay? Hukal huk cantidad runa masinchikkunañataqsi arí Diospi creen, creenikum nin, pero mayqin Diospitaq creenku kay pampallapi Dios runapa ruwasqan chay Diosqa minusculallawanmi mana mayusculawanchu sutinpas. Paykunam creen Dios pagano. Paykunapim Huancayo llaqtata pasay, Huancayo llaqtapi mamacha Cucharcas. Pasay papay Tarma llaqtata, Señor de Muruguay. Pasay Lima llaqtata, Santa Rosa de Lima. Pasay papay mamay Arequipa llaqtata, Señora de Chapi. Pitañatapas chaparon chay. Chay sutinpa Señora de Chapi. Virgen de Chapi. Puno llaqtaman chayanki, mamacha Candelaria. Fiesta endiablada. Fiesta endiablada, fiesta satánica. Barbaridad y medio. Dios mío. Chaynam cada llaqtapi, cada nacionpi kakuchkan. México nacionman ri, Virgen de Guadalupe. Cada nacionpi. Huancabrica llaqtata rinki, Señor de Oropesa. Y Taxa llaqtachakunapipas. Hatun llaqtakunapipas. Hasta caminokunapipas. Por ejemplo, Pampas llaqtamanta lluqsinapaq. Alguna vez Pampas llaqtanta riptiki, chaypi kara Dios de Champajocha. Runachu chaynakunata churawan. Qaqa waqtanpi rumita runa más o menos figurativo hina kara, chayta runa poco a poco adornayta qallarinku. Kananqa fiestataña ruwakunku. Huancavelicamanta Acostambunta rispa, Imperialman qispiykunapi qaqa umachay uchku kuchuchapi rumita tiyachiraku, chayta adoraraku. Chayta kananqa mirarachinkuña, wasitaña ruwarunku, manaña hukllañachu, kananqa iskayña, chinachu karqa, urquchu kara, no sé imata ruwarunkupas. Uy, barbaridad y medio. Chaymi chay runapa pensamienton runaqa Diosta creen kay pampallapim, Pawkaraypipas kachkanchik, ima Dios ya kachkan Pawkaraypi. Mamacha Cucharcas, ya ves? Cucharcas. Hinaptinqarik paya, vieja, laqlas, una vez awkis, mana imapaq valeqmi chay Cucharcas. Chay sutinpuni Cucharcas. Uyarichkankichikchu? Dios santo. Hinaptin qawariychik, chaymi chay runapa pensamienton, chaymi chay runapa idean. Imatataq runa ruran papay mamay chay fiesta pagana mundana kaptin? Kay llaqtapi kanchu hayka santo ukupi kachkan? Kachkanchiki, tayta cura hamunraqchu misaku o manañachu? Qunqarunchu? Hamun, misakuykun. Gloria a Dios, chay kuyasqay wawqi panikuna. Pero fiesta pagana mundana kay llaqtapi, fiesta pagana mundana kama. Fiesta patronal kay llaqtapi kanqa. Imataq kay llaqtapi? Por ejemplo, kanan ñuqanchik kay fiestapi tarikullanchik. Manam kachkanchu trago tomakuy, manam kachkanchu warapeo, manam kachkanchu borrachera, manam kachkanchu aysanakuy, chutanakuy, manam kachkanchu papay, maykunaman warmi perdición apay, manam kachkanchu. Kaypiqa limpiamente, sanamente, tranquilamente, pacíficamente, manam idolotachu, imagintachu runa sirven, sirven Tayta Diosta, alto cielopi tiyakuqta, a su nombre, a su gloria. Pero fiesta pagana mundana kanqa, kaypim papay, golpinaku, golpinakun, tusuqmi tusun, peleaqmi pelean, perdikuqmi perdikun, waqllikuqmi waqllikun, suwakuqmi suwakun, barbaridad y medio. Gracias. Chaymanta Tayta Dios hurquykuwanchik, kay tiempo Tayta Diosta servikunanchikpaq, espíritu en verdad maypi tiyakun alto cielopi. A su nombre. A su gloria, mana ñuqanchikqa cualquier Diospichu creenchik. Pero kanmi runa masillanchikkuna Diosta cambiaron, rumimanta Dioswan, yesomanta Dioswan, kaspimanta Dioswan, runapa makin ruwasqan Diosman chayta papay, por ejemplo, Huancablica, perdón, Huancayo llaqtapi, Lima llaqtapi, mes de octubre chayakaykamun, Cristo morado, pero maypitaq chay Cristo morado? Huknintañataq nin Cristo moreno. Hinaptinqa yana Cristopas kantaq. Uy, barbaridad y medio, ¿no? Hukninñataq, hermano, Señor de los milagros. Pikunataq chayta qipichkan? Morado pachayuqkuna, cordonniyuqkuna, profesionalkuna, empresariokuna, allin upan sapa runakuna, pero por dentro suwa, por dentro adúltero, por dentro brujos, por dentro hechiceros, por dentro ladrones, por dentro corruptos. Chayna runa qipichkan chayta. Dios amado, a su nombre, a su gloria, kawsarinaykichikpaq. Tercera parte, otro parte de las personas sobre la faz de la tierra. Miran al cielo y su palabra y creen en Dios Todopoderoso. Pitaq chay? Ñuqanchik hina, ñuqanchik kasta runa masillanchikkuna. Mana creenchu papay, mana paykunaqa ninchu, manam Dios kanchu ninchu, nitaqmi papay ninchikchu. Chay idolokunam Dios nispa, ñuqanchikqa alto cielota qawarinchik, poderoso, maravilloso, glorioso Tayta Diospa palabranta leenchik, uyarinchik, entendinchik, aceptanchik, servikunchik, tukuy ima ruwaq Dios Taytata. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Pitaq pampata ruwara? Tayta Dios. Pitaq wak alto cielopi mayqin sabio, mayqin nacionmanta, mayqin yachaysapa runataq intita warkurunman karqa cielopi? Solamente Dios. Killata pitaq unanchanman karqa? Solamente Dios. Llapa quyllurkunata pitaq unanchanman karqa? Solamente Tayta Dios. Chaymi papay, mamay, yuyaymanari tantiari. Mana wak alto cielopi qawasqanchik intiqa wak taksallata hina qawanchik. Kay pampam astawan taksalla. Wak alto cielopi inti qawasqanchikqa kay pampamanta mas hatun. Manataqmi kay pampachu papay, mamay. Absolutamente vidayuq kawsayniyuq wak intim kay pampaman qusqa kawsayta vidata. Mana wak inti kaptinqa manas wak sachakuna vidayuqchu kanman. Mana wak inti kaptinqa ñuqanchikpas hinapi chiki qasasqapas kachwanchik. Wak intim vidata qumun. Wak intis kay pampamanta mas hatun. Wak intiqa manataqsi kuyunchu. Ñuqanchik ninchik ya wak intim wak piña. Wak intim corrikullan watarunalla kanman wataruymancha. Realmente wak intiqa mana kuyunchu, intiqa kakuchkan hinallapi. Kay allpa kuyunqa, kay allpa muyuchkanqa, kay pampa. Manam intichu. Kay pampam kurrichkanqa. Hinaptinqa yuyaymanari Tayta Diosi wak intita unanchara, kay Tayta Diosi kay pampata unanchara. Tayta Diosi killata unanchara, quyllurkunatapas Tayta Diosi unanchara. Salmos libropi ninmi, Tayta Diosi quyllurtapas riqsin sutin sutin, ñuqanchikqa qawayllam qawanchik. Ñuqanchikqa kay pampamanta qawanchik waqaya Santa Cruz. Waqaya llamapa ñawin. Waqaya suqta. Waqaya yutu. Chaynachu icha manachu? Pero más o menos. Chayllata riqsinchikchik. Gracias Taytanchikman. ¿Cuántos dicen amén? A ver, qawariy kay pampapi chaymi runakunaqa kananchik entendido, sabio. Católico vidapi kaspanchikmi kananchik ruqrukuna. Qharipas ruqrukuna, ruqru qharikuna, warmipas ruqra warmikuna. Imanasqa traguta winquspa, cervezata tomaspa, kukata akuspa, cigarrota pitaspa. Cigarro pitaqkunapa chiminiallaykiñam faltara kaymanta altoman. Claro. Dios mío, chaymi chay ignorancia vida cara. Traguta tomaruspa qhari, Dios mío, haykaya kay plaza kay Villapata plazapi kay hasta lata caballoykitapas qhiwiranki, pantaloykipas ankunpiña. Pero chay vidamanta, chay caminomanta Tayta Dios hurquykuwanchik kanan punchaw Diospa churin kananchikpaq. Manañas kay umanchikpas papay mamay punta umañachu, kay umanchikpi tantiuchanchikpas ñuqanchikpaqa la mente de Cristo ninchu palabra icha manachu. Señorpa pensamiento y pensamientoyuq, Señorpa tantion tantioyuq, alto cielomanta piensaq. Maynatam Tayta Diosta santo, Tayta Diospa santo evangelio runapa vidanta cambian, runapa vidanta transforman, jovenpa vidanta transforman, profesionalpa vidanta transforman, empresariopa vidanta transforman, qharipa, warmipa, jovenpa, sipaspa, payapa, machupa vidanta transforman. Musuq pensamiento, musuq cambio de vida. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Santo evangelioman yaykukamun warapu borracho, manañam warapu ñachu, borracho ñachu, warapa vidanta, borracho vidantam dejan. Santo Evangelioman yaykukamun, papay, mayna vidayuq, imayna vidayuq, gloria a Dios, musuq vidamanmi yaykuykun. Chaymi ñuqanchikqa creenchik Tayta Diospi, mana ñawinchikpa qawasqanpi, mana makinchikpa tupasqanpi, qawanchik por la palabra, creenchik Dios kasqanta, creenchik Jesucristo kasqanta, creenchik Espíritu kasqanta, creenchik Tayta Dios unanchasqanta, creenchik Tayta Diospa tukuy ima ruwasqanta. A su nombre. Uyarichik. Algo importante. Huk punchawsi kanman karqa pichqa familia. Mayormanta sullkakama huk taytapa huk mamapa wawallan. Chaysi karqa cantuchanmanta profesional. Mayor profesional qipan qatiq llapachan pichqan profesional. Huk cada claro cada uno warmiyuq, cada uno esposoyuq. Hinaptinsi huk punchaw nin, kanan punchawmi wasinchita arreglasun, limpiasun. Hinaptinsi huknin nin, arí bibliotecanchitapas limpiasun. Chaysi chay pichqa profesionalpa wasinpi kara biblioteca papay mamay libro estudionkuman hina, avancinkuman hina, nisyusus libro kakura wasinkupi. Chaysi chay libro necesitara despolvar, limpiar, sacudir polvo, chaykuna riki. Hinaptinsi nin kamachinakunku, warmikunaqa bañota, cocinata, salata limpiachunku. Ñuqanchik qarikunañataqmi kay bibliotecata limpiasunchik, suma sumaq limpiota dejasun. Libronchikmi kaypi kakun, de acuerdo especialidadninchikman, carreranchikman, profesionanchikman hina, kay librokunaqa valikun llumpay inicio tanto qullqipa chaninmi. Lindo, maravilloso. Huk cuarto completos kakurqa libro. De toda ciencia, de todo estudio, tomo, autor, imañaya kakura chay libro. Chaytas limpiaraku las 9 de la mañanamanta hasta las 3 de la tarde. Las 3 de la tardetas limpiayta tukurunku kimsa qhari. Hinaspankos cartonkunata, papelkunata, inservible, mana valeq papelkunata, basurakunata chuqamun. Chaypa chawpinpis huk libro, taksalla libro, yana qarayuq rikurirun. Hinaptinsi chaytaqa basurantinta qatichkasqaku. Hinaptinsi huknin nin, ¿y ese libro vale o no vale? Hinaptin huknin nin, este libro es de los aleluyas, esta es Biblia. Desprecio. Hinaptinsi chay mayor nin, por si acaso ya es libro, pues hogariykuchik ya. Chaytas basuramanta hurquykuspanku, sacudiykuspanku, chay tanto libropa mana chawpinmanchu ni sino último cartonkunapa hawanman churaykun. Inservible. Mira el desprecio. ¿Cuántos dan palmas a Cristo? Hayka timpuya pasaron. Mayor chay familiapa mayornintas pasaron problema grave. Consejeriata maskan tarinchu. Chay tantolla y tanto librokunata leen mana solución kanchu vidanpaq. Manañas puñunñachu, manañas mikunñachu, faraón hinañachikara. Hinaptinsi huk punchaw yuyarirun. Sullkanta nin. Chay punchaw librota arreglaptinchik, huk yana qarayqu librota maymantaq guardarurankichik? Manachu quykuwankichikman por si acaso? Hinaptinsi nin, ahí está con los cartones viejos. Asuykun cartones viejos, chaypi tarirun, chaypi chay libroqa kasqa yana qarayuq, hinaspansi polvonkunata limpiakacharispan escritorionpi tiyarun. Escritorionpi tiyaykuspansi qawan, imatataq kay evangélicokunapa libron riman? Valinchu kay, manachu valin? Pero atormentado, turbado, mana vidanpichu, mana formal puñusqa, mana allin mikusqa. Problema vidanman yaykurura. Hinaptinsi chay librota qawaykun, primer libro, primer letra qawaykusqanpis nisqa, Dios creó los cielos y la tierra. ¿Qué cosa? Yuyaymanarun chaysi umanman yaykurqun, Dios creó los cielos y la tierra. Imamantataq kay rimas? Qatipan masta. Qatipan masta. Leen masta. Salmos libro chay chaypi yapamanta huk librota huk palabrata tarirun. Los cielos cuentan. Ima nisqanmi chay? Salmos 19. Los cielos cuentan la obra de Dios. Los afirmamentos anuncian la obra de sus manos. Algo así más o menos que me recuerdo. Dios lo bendiga. Chayta leyeron. Wow, los cielos. Tarirun papá y mamay. Señor Jesús rimasqanta Nuevo Testamentopi. Aprended de mí que soy manso y humilde de corazón. Y hallaréis descanso para tu alma. Chayqa mastaña penetraron corazonninman. Hinaptin kay qhariqa papay mamay llumpaytaña aliviakurusqa Tayta Diospa palabranta leyichkaspa, despreciasqan librota leyichkaspa, hinaspansi cuentata qukurun problemanqa waspirusqa chuñu pase hina. Chay problema, Dios mío, yarqaypas hapirusqaña. Hinaptinqa nin, Dios mío, mikuykuspanqa manaña desaliento kasqañachu, desánimopas kasqañachu. Hinaspa yapamanta kutirin Biblia, tardekuykun Bibliata leestin, tutaykunpas Bibliata leestin, paqarintinmanqa hermanonkunata qawa qayan, hinaspansi nin, yaw sayaychik laduypi. Algo novedosom kay. Ñuqanchik kay bibliotecanchikpa kaynaña librota leeranchik. Ñuqapas leeranim, yacharankichik, más de 15 días mana formal mikusqa, mana formal puñusqa, problema tras problema. ¿Sabes? Kay Bibliam, kay palabraqa, kay Biblia, kay libroqa kakusqa llumpay allinmi. Kayta liyichkaptiymi problemay chinkakun. Kayta liyichkaptiymi puñuypas hapiruwanña. Kayta liyichkaptiymi yarqaypas alcanzaramuwanña. Kayta liyichkaptiymi viday allichakurun. Manam médicopas atiwarachu, manam enfermeropas atiwarañachu, ni pipas atiwarachu. Kay librom yaw atiruwan. Kay libroqa kakuchkan. Entonces, kay librokunamantapas más poderosom. Kay librota, por favor, churasunchik. Kay librotam ñuqa kanan considerani papá de todos los libros. A su nombre, a su gloria. Ese es cierto. Kaypimi kakuchkan solución. Kaypimi kakuchkan arreglo. Kaypimi kakuchkan papay, vida pasanaykipaq, amigo, joven, señorita, huk punchaw profesional kanaykipaq, kaypimi kakuchkan, huk punchaw empresario kanaykipaq, kaypimi kakuchkan, huk punchaw warmikiwan o esposoykiwan vida pasanaykipaq, kaypimi kakuchkan, huk punchaw wawaykita, churikita educanaykipaq, kaypimi kakuchkan, huk punchaw llaqtaykipi allin autoridad kanaykipaq, kaypimi kakuchkan, huk punchaw nación gobernanaykipaq, kaypimi kakuchkan, huk punchaw llaqtaykipi allin sumaq autoridad transparente kanaykipaq, kaypimi yachachikuchkan. A su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Claro. Kanan aunque manapas temachu, aunque temamanta lluqsiykuchkani, hinaspa nisaykichik. Ñuqanchikqa kasqanchik manam ruqrukunachu. Ñuqanchikqa manam kasqanchik sonso runakunachu. Ñuqanchikqa kasqanchik sabiokunam. Hayka librotataq kay contienen? Vamos, vamos, hayka librom kaypi kachkan? 66 libros. Colegiopi estudiaq wawaykita qarita warmita tapuykuy, universidadpi estudiaqta qarita warmita tapuykuy, ¿cuántos libros está estudiando ellos? Ñuqanchikqa hayka librotataq estudiachkasqanchik? 66 libros. Kay 66 libros, papay, manam willakun cualquier asunto barbaridad del mundotachu. Kay 66 libros willasunki Tayta Diosmanta, willasunki Jesucristomanta, willasunki Espíritu Santomanta, willasunki creación del mundo, willasunki Tayta Diospa unanchasqanmanta, willasunki vida pasada, vida presente, vida futura, willasunki vida eterna, willasunki sufrimiento eterno, willasunki salvación de Dios, willasunki Tayta Diospa kuyakuyninmanta. A su nombre, a su gloria. ¿Dios vive o no vive? Vamos, ¿Dios vive o no vive? ¿Cristo vive o no vive? Ladoykipa tiyaqta abrazaykuy, manam ruru runachu kaypiqa tiyachkasqanchik ni. Sabiokunam kaypiqa. Claro. Imanirataq apóstol Pablo? Manas Tayta Diosqa qayan papay, yachaysapa runatachu, tantiyuyuq sumaq tantiyuyuq runatachu, Tayta Diosqa qayan papacha mamacha, millay vidapi kawsaq runatas, mana allin vidayuq runakunatas, hatqiq vidapi kawsaq runakunatas, chay runakunata vidanta cambiaykun, kawsayninta cambiaykun, chay runata qawarispansi llapa runa nin, wow, wak runaqa kara brujullapi purikuq, wak runaqa kara borrachulla, wak runaqa kara warapulla, wak runaqa kara iskay kimsa tawa warmiyuq, wak runaqa kara wakpi kaypi churiyuq, wak warmiqa kara kayna, wak warmiqa kara chismosa, wak warmiqa kara cuento qepi, wak warmiqa kara qosan saca vuelta. Kanan evangelioman yaykuruspaqa nueva vida, Dios santo. A su nombre. Chaychu mana kusikuy? Chaychu mana quchukuy? Mayna sumaqmi Tayta Dios qatikuy, mayna sumaqmi Diospi cree, manam ñuqanchikpa Diosninchikqa papay, runapa qipikachananchu, runapa marqakachananchu, manam kullumantachu, manam yesomantachu, manam rumimantachu, manam cualquier basura del mundochu, Diosninchikqa papay, inti killa unanchaq, Diosninchikqa kawsay vida quwaqninchik, Diosninchikqa papay, wakchapas pobrepas mikuchiqmi. ¡Gloria a Dios! ¡Cristo vive! Chay Diospi papay, Dios misericordioso. Rimarichi, Dios misericordioso. Ima imaninantaq Dios misericordioso? Kuyakuq Dios. Pero kanchu Diosninchikpa rabiakuynin icha manachu? Ima ninkichiktaq? Rabiakunchu icha manachu? Ñuqapaqa rabiakuynin kanmi. Kuyakuq Diosmi, misericordioso Diosmi, pero paypa kantaqmi piñakuynin, rabiakuynin. Rabiakunmi Diosninchikqa, pipataq rabiakun? Mana allin ruraq runapaq. Pipaqtaq piñakuynin? Mana allin vidapi kawsaq runapaq. Ima niwasuntaq libro de Isaías? Vamos, ahora sí. Primer juicio en la tierra qawarinapaq. Libro de Isaías 13:11, kichaykuychik Tayta Diospa palabranta, nombre de Jesús. A ver, imaninmi chay maravilloso, poderoso palabra. Libro de Isaías. ¿Estamos o no estamos? Echaripukunkichikña, ñuqallaña kachkani kaypi. Libro de Isaías 13:11. Tariykunkichikchu? Tariykuqkuna sayarichik. Liykusunchik, a ver, imaniwasunse primer texto bíblico. Kaywanmi qallarisun primer juicio en la tierra. A ver, liykusun llapachanchik, sayarichik nikichikmi. Hinaña chikanan punchaw, kamote hinapas tostarunkichik, papa hinapas tostarunkichik, paqarinchik yakupi nuyurunkichik. Hinaspaykichikñataq convertikurunkichik chuño. Gracias a Dios, Génesis perdón, Isaías, ñuqa maytataq dictamuchkaykichik. Isaías 13:11, amén. Imaninmi palabra, llapachaykichik leesunchik, ladoykipi kachkamamay hukllapas católico, qawaykachi Bibliata, paypas leeykuchun, chay chaypi tiyallachkanki, hermano, amigo, amiga, asukaykamuy, juntakaykamuy, manam ajenuchu kaniku, qamkuna hina aycha tullum kaniku, munanikum astawan, qamkuna kay palabra uyarinaykita, kay palabra entendenaykita, joven señorita, hinaspayki paqarin mincha punchaw, cuentata qukuykunki, ciertom kasqa palabraqa nispa. Kaynatam nin palabra. Señorpa palabran, profeta Isaíaspa siminpi rimariq palabra nin. Y castigaré, ¿qué cosa dice o no dice? Wow, vamos, a ver, vamos todos. Y castigaré al mundo. ¿Por qué va a castigar, dice? por su maldad. Hinaptinqa Tayta Diosmi rimarichka Isaías profetapa siminta, y castigaré al mundo por su maldad y a los impíos por su iniquidad. Huk Biblia kanqa, Biblia católica, Biblia Nácar Colonga o Biblia papá mamachay, Biblia Jerusalén católico, chaypiqa ima nichkanmi, astawan más clarotam rimachkan, Reina Valerapim nichkan, y castigaré al mundo por su maldad y a los impíos por su iniquidad. Chaypim nichkan por sus mana ninchu, Biblia católica piqa por su iniquidad ninchu, por sus malas obras. Chaynatam nichkan Biblia católicapi. Y haré que cese la arrogancia de los soberbios y habitaré, perdón, y abateré la altivez de los fuertes. Tiyaykuychik. Alto cielomanta Tayta Dios qawamun. Runatam riqsin. Jovinta sipastam riqsin, payata machutam riqsin. Empresariota profesionaltam riqsin. Inti mundopi runapa vidantam Tayta Dios qawan. Runapa caracternintam riqsin. Hinaspanmi Tayta Dios nin: Suyaylla suyaykuychik asllata. Piñakuyniytam kachaykamusaq. Juiciotam kachaykamusaq. Allin ruwaqa, ñaqa hermanonchik siervo willarisqanman hina, allin ruwaqa iskapachisqam kanqa. Mana allin ruwaqa kay pampapim juicio kanqa, condenasqam kanqa. Mana allin ruwasqanmanta. Kachkanmi kay tiempopi ñaqa rimarisqayman hina, runa nichkanmi manam Dios kanchu, achay manam Dios kanchu ninmi, huk punchaw qaparinqa, huk punchawmi corrinqa, huk punchawmi papay wakman kayman pawakachanqa, pero manam solución kanqañachu, será muy tarde. Kanan tiempom evangelio willasqa, evangelio anunciasqa en el nombre de Jesucristo. A su nombre. A ver, huknin kani wawqichanchik hamuykuspa kaypi kay parlantita kay lawchaman muyuchaykachiwachun, ama tanto kay abateruwananpaq. Hinaptinmi papay mamay, kananmi qayarisun primer juicio, mayqin juicio kay pampapi qallarira. Sí, sí. Kaylawman, kaylawman astawan papay kayman. Linliyman chayamuchun, linliy uyarichun sumaqta. Y volumennintapas uqarichaykuman si oportunidad. No si kayqa lluqsikanchu imaynacha. Kay aparatokuna trabajayta bien, allin trabajananchikpaq. Bien, hermanos, uyarichkankichikchu. Kanami comentariota ruwamusaq uyarinaykichikpaq. Huerto Edenpi Tayta Dios primero churasqa qarita y luego warmita. ¿Cuánto dice amén? Chaynatam palabra yo sé que qamkuna yachankichikmi, willamusaq narramusaykichik algo importante. Huk qarita, huk warmita churasqa imapaq? Manam chay qari warmi kara runamanta nacisqachu, ni warmimanta nacimurachu, ni sino karaqa mituchamanta ruwasqa. Palabra nin, hasta animalkunatapas Tayta Diosqa mitumanta ruwasqa, qaritapas mitumanta ruwasqa, warmitam isusi mana mitumantañachu ruwasqa, warmitam isusi Adanta puñuykachisqa, puñuykunankama waqtanchanta hurqurusqa, aychachanta hurqurusqa, karuman aparusqa, karuman aparuspa chaypi warmita ruwaramun. Hinaspa warmita pasachimun. Manam kay tiempopi, kay pachapi estudio de la ciencia paykunapa nisqan hinachu, paykuna nin qariqa kara, runaqa kara munumantas, tawa makiyuqsi purira, tawanpas purira, chupanpas karas, saqsas kara, usikunpas hatun usikusapas kasqa. Transcurso tiempo risqanpis chupan kutukurun, saqsa pelonpas tukurun, usikunpas machu usikumanta cortakurun, y barbaridad y medio, ¿no? Pero Biblia palabraman risqanchik hinaqa Dios creó al hombre a su imagen, a su semejanza. Runataqa Tayta Diosqa ruwasqa manam chayna saqsatachu, ni chupayuqtachu, ni tawanpa puriqtachu. Tayta Diosqa ruwasqa kuyayllapaq runata, Tayta Diosman rikchakuqta, Tayta Dios kaqchallata. Simpático, maravilloso, chaymi niro, nini chino chachuch kara, gringo chachuch kara, imaynaraq kara Adán. Warmitapas kuyayllapaqta chaysi warmita Tayta Dios presentaykura Adanman hinaptinsi Adán qawarun qunqay wow Señor maypitaq kara kayqa? Qhawapayan kuyayllapaq kakusqa hermoso wow. Uy abrazaykunchik warmita Adán hinaspan ni yaw ñuqapa tulluy tulluyuq kasqa ñuqapa aychay aychayuq kasqa kaypaqa Señor kanqa sutinqa varonacha. Ninchu icha manachu? Dios mío, mana nunca qawasqan warmita qawarun. Kuyanakurun. Pero huk mitumanta ruwanamtin hukchu kuyanakunmanku kara, ajinochkanmanku kara. Porque Adanpa cuerponmanta lluqsisqa warmi. Chayman lluqsisqata tulluta aychata chaymanta ruwaramun. Chaymi kanan tiempopas papay mamay kaykuna sumaq entendinapaq matrimoniomanta rimanapaq extraordinario maravilloso, pero manam chay temapichu kanchik. A su nombre, a su gloria. Gracias al Señor. Génesis capítulo 2 versículo 8. Chaypim palabra rimachkan clarota sumaqta y Jehová Dios plantó un huerto en Edén. No dice huerto Edén, sino plantó un huerto en Edén. Ima ninantaq chay? Plantaron huerto ninanqa papacha. Qamkuna alguna vez ninkichikchu huerto chaymi kachkan. Huerto chaykipiqa imataq kachkan? Vamos, vamos, a ver, a ver. Huerto chaykichikpi imataq kanan último hora imatam ruwankichik chay plásticowan toldero ruwasqata imam chaypa sutin? Ah, fito toldo. Chay ukupi imakunataq chay ukupim kachkan papay origano chaypim kachkan coles chaypim culantro imachakunatapas chaypi tarpukunkichik sí o no? Huerto chayna hina pero mana chaynachallachu. Huerto Edenqa kar huerto Eden llaqta chay lugarpiqa huertoqa kakurachiki por lo menos llumpay hatun chayqa yanikun. Chaynintas cruzara río Tigres, chaynintas cruzara río Éufrates, chaynintas cruzara río Pisón, chaynintas tawa río pasara, chay ríokunapis chay mayukunapis kakura, chay ríokunaqa mana taksalla ríochu, quizás al doble del Mantaro o al triple de Mantaro. Machu machu ríokuna pasakura chayninta. Chaypi Tayta Dios huertota creara. Imataq chay huertopi faltara? Mana imapas faltarachu. Adanta churara chaypi voluntaninman hina. Adanqa manam karqa ternoyuq, sacoyuq, corbatayuqchu. Adanqa kakurqa chaytam yaqa hermanonchik rimarichkara etapa de inocencia. Chaypiqa kakuchkarqa Adanqa total mana pachayuq, qalalla, mana paykunapa pensamientonqa kachkarqachu, ni papapas pensamienton kachkarqachu, papay mamay, ni relaciones sexuales, ni intimidades, ni chaykunaqa karachu, como una criatura bajo la bendición y bajo la gracia de Dios. A su nombre, a su gloria. Hinaptin chaypi, verso 9, y Jehová hizo de nacer de la tierra todo árbol delicioso. Chaypipas kimsa asunto. Tayta Dios creasqa chay huerto ukupi arbolkuna wiñasqa, sachakuna wiñasqa, partes sachakuna rurura Adán mikukunanpaq. Huk sachañataqsi karqa árbol de la ciencia. Huk sachañataqsi kara árbol del bien y del mal. Entonces, kimsa estacionmi kachkarqa, kimsa grupo. Chayta Tayta Dios nira, Adán, Eva, kay sachamantaqa mikukunkichikmi, kayqaya plátano, kayqaya chirimoya, kayqaya mango, kayqaya manzana, kayqaya naranja, todo runa mikunanpaq. Pero kaypi kachkan huk sacha, árbol del bien y del mal, kaytaqa amam tupaykunkichu, nitaqmi kayta qawaykunkichu, ni siquiera asuyllapas asuykunkichu. Ajeno a su nombre. Chay ladonpi cercanpi kachkarataq árbol de vida, nitaqmi kaytapas tupaykunkichu, kay sachakunaqa prohibido. Chaymi parte runa masinchik nin, hermanokuna nin, pero imapaqma Diosqa chayta churara, necesariom Diosqa churara runapa feyninta, runapa obediencianta yachananpaq. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? A su nombre, a su gloria. Manam Bibliapi hasta Biblia estudiaqkuna yachankuchu, nitaqmi yachanchikchu hayka watas chay huertopi Edenpi kawsara Adán. Kanmanchu kara 10 wata, kanmanchu kara 5 wata, kanmanchu kara 20 wata, no se sabe. Pero imataq pasaron? Hay un pero. Comentario. Hermanos, Adán seguramente huklapi kaykuchkara, iba chay chayninta warmirichkara, demonio astuto hociconta winaron serpientiman, culebraman. Y culebrantakama sachamanta rimapayan. Eva, manachu kay frututa malliykuwaq? Warmi ninraq, Tayta Diosqa niwarakum, pipas maypas kay ruruta mikuruspaqa wañuruymankum. Mana mikullaymankuchu, mana masuy, manam yanqam chaytaqa Diosqa nisunki, astawanmi kayta mikuykuspaykiqa yachanki Dios hinapas allinta mana allinta riqsirunki. Warmi ratulla seducirachikun. Warmi ratulla papay mamay chay problemaman wichirun. Hinaptin asuykuspa cierto chay ruruta hapirun, hukta mikuykun, hinaptinqa miski miski kakusqa. Chaynachkaptin Adanpas asuykaramun, Adanta nin, papi, kay ruruqa miskikullasqa mallichaykuy. Adanpas warminpa nisqanta uyariruspa mikurun, cuentata qukurunku qalalla kasqankuta. Cuentata qukurunku desnudo kasqankuta. Hinaspam papay sacha ukunman winakurunku, sachapa yurankunamanta delantalta preparakurunku ñawpaqman qipaman chayna kachkaptin alto cielomanta Tayta Diospa voznin rimaramu, hinaspa nin, Adán, Señor, imata ruwachkanki? Sacha ukunpim Señor kachkani. Evaqa ladoypim kachkan. Pero ¿qué pasó? Cuentatam taytay qukuruniku, qalallam kasqaniku. Dios amado. Chaymi, chaypim qallarin primer juicio, uyari. Huerto Edenpim papay mamay primer juicio de Dios. Hinaptinmi Tayta Diosqa nin, Adán niraykitaq, imatataq ruwarunki? Manam Señor ñuqachu kay warmi quwasqaykim. Evata tapun, Eva, imatataq ruwarunki? Manam ñuqachu Señor kay machakway orom. Pitaq chay machakway oro serpiente? Kanan tiempopas chayman chay problema, problema imapas pasakun hinaptinmi qhari nin manam papay ñuqachu paymi. Payta ninki manam paymi una cadena. Dios mío. Chaypim papay mamay cuando ñuqanchik tantearisun cuentata qurikusunchik. A ver, vamos a continuar, a ver. A ver, suyachaykuwaychik un poquito de paciencia. Manam mausniyta apamusqanichu. Hinaspaymi kachkani un poco kay asuntowan. Bueno, gracias. Hinaptinsi papacha mamacha, ña paykuna chayta pasarunña. Capítulo Génesis capítulo 3 versículo 3. Tayta Diosmi sentenciata quyta qallarin chayta qamkuna wasipi liyinkichik tiempo gananaypaqmi papacha mamacha comentariota umachaymanta ruwamusaq. Bibliamantam comentariota rimamusayki. Hinaptinsi Tayta Diosqa sabio, hábil, inteligente. Primer sentencia pimanta quykun. Uyarichkankichikchu? Manam Tayta Diosqa qharimantachu hapirun. Tayta Diosqa hapi qallakuykun papay culebramantam. Chaymi culebrata nin, serpiente, kay ruwasqaykimanta karanqa sapa punchawmi purinki, qhasqullaykiwanmi purinki, polvo de la tierra kay allpallamanta mikunki y maldecidun kanki. Hinaptinsi papay mamay chaymi ñuqa nini, entonces puntataqa serpienteqa manachi karachu kanan qhawasqanchik hina. De repente kara makichayuq, chakichayuq. Hinaptin papay Tayta Dios maldicionta quykuptinña chay serpientipa makin chakin qurukurun. Hinaptin pichullanwan purin y polvo de la tierra come. Primera sentencia, ¿a quién le da? A la serpiente. Segunda sentencia, warmiman kutirin. A ver, kanan Eva, Imatataq ruraruranki machawkay urupa siminta uyarispayki? Rimasqanta uyarispayki. Qué astucia el diablo. Hinaptinmi nin, Tayta Dios, kananqa Eva kay ruwasqaykimanta wiksayakunkim. Wawatam wiksayakunki nanaywan. Y wawatapas wachakunki nanaywanmi. Huknin sentenciata ima nintaq? Aychaykipa munayninmi Eva kanqa qosallaykipaq, yanqataq hukpaq. Chaymi llapa warmikuna siempre kayta yachachiptiy umanta hapikuykuspa nin, cielota chayaylla chayarusaq, Evata riqsiylla riqsirusaq. Llapa warmikunapa pensamiento kakuchkan cielota chayaruspa Evata riqsirunanpaq. Hinaspansi Evata ninqaku cielota chayaruspa, Eva, qampa culpaykimantam wiksaypas bolsayakunankama wachakamuni. Mana chayqa imaynaya kanman kara, mayqenya Diospa plannin kara. Chayta warmita sentenciaykun Tayta Dios. Chaymi primer juicio warmikunapaq. Mana chayllachu, qhariman chayan, Adán, qampas warmikipa simin uyarisqaykirayku, warmikipa simin kasusqaykirayku, kananqa sapa punchaw trabajankim, hinaspaykim sudaspayki, pisipaspayki mikunki allpamanta pan de vida o pan del día. Chaymi castellanopi nin, comerás entre cardos y espinos todos los días de tu vida el pan del día con el sudor de tu frente. Chaymi qharikunapaq sentencia, chaymi qhari masinchikkunapas nin, cielota chayaylla chayasaqku qharipas, chay Adantam qawarusaqku, hinaspaymi Adanta nisaq, qampa culpaykimantam pampapi sapa punchaw trabajamuni, wasaypas kayna tuqti kanankama. Claro! Mana chaykamaqa imataq Adán kasqa? Dios mío, administrador, al servicio de Dios. Saksa yarqariq papay, sachamanta hurqukuykun, llapa manzanata, chirimuyata, ima frutatapas mikukun. Gloria a Dios. Ni Adanqa necesidad, Eva necesitarachu pachamanta, ni zapatomanta, hasta ni calormanta kananqa rupaypas papay. Kankawachkanchik. Chiripichu kanchik, alalao. Llumpay qasachu, sinqanchikpas chuñurun. Dios santo. Pero huertopiqa feliz de la vida. Ni Adán preocupakuchkarachu, uy, maypitaq puñusun. Paqo qarapichu, llama qarapichu, oveja qarapichu, cabra qarapichu, cabra qarapiq kuchpakurunchik. Dios amado. Colchón paraíso no hay, frazada tigre no hay, catri chayri chayri no hay. Feliz de la vida pero paykuna. Ni preocupakurukuchu ni mikunanmanta, paqarinmanta, mincha punchawmanta. Kananqa, Dios mío. Mikuypas tukurun, azucarpas tukurun, kachipas tukurun. Fideospas tukurun, llapa ima tukurun. Chayllamanta pelea, chayllamanta discusión. Zapatoqa tukumuchkanñataq, wawakunapa zapatonqa tukumuchkanñataq, pachaykiqa tukumuchkanñataq. Nanayqa kachkantaq, enfermedad. Imaynatataq Tayta Dios ruwara? Runataqa ruwasqa manam papay maldicionniyuqtachu. Runataqa Tayta Diosqa bendicionpi churasqa. Mana nanayniyuqta, mana enfermedadniyuqta, mana problemayuqta, mana necesidadniyuqta. Chay culpa, primer juicio, huerto Edenpi pasakunanpaq, imataq culpable? La desobediencia. A su nombre, a su gloria. Amam kanan kankichikchu qhari warmi desobediente. Amam warmikunapas desobediente warmi kankichikchu, na qharikunapas desobediente qhari kanqachu, ni wawa churikunapas desobediente, imaynanpi obedienciapi kawsakuymi allin. Tayta Diospa ñawpaqninpi kawsakuymi allin. A su nombre, a su gloria, chayllaraq kanman. Ay, Dios mío, imaraq hamukuchkan papay. Ladoykipi kaqta abrazayku, aman desobediente kankichu nispa. Taqllapaykuy wasanpi, kayu kasukunanpaq, uyarikunanpaq. Amam rebelde qhari kankichu ni. Amam rebelde warmi kankichu ni. Génesis capítulo 3 versículo 1. Ya está. Warmita culebrata sentenciaronña machakway uruta qasqullanwan purinanpaq, allpallata mikunanpaq. Warmita niykunñam, wiksayakunkim kananqa, wawata wachakunki nanaywanmi, kunanqa qusallaykipaqmi kanqa chay aychaykipa munaynin niykun. Dios mío. A ver, llapa paniykuna, wawata apamunkichik qamkuna nanaywanchu icha facilchallachu? Icha kustalmanta hinachu talliykurunkichik? Dolor. Pero ñuqapa tapukuyniyqa, imaynaya panikuna kanpas, Dios mío, huk wawata wachakurunkichik nanaywan, ratuchallataq wiksayakurunkichik. Ñuqaqa piensarinim, warmi kaspayqa hukchallapi experimentarimun seguro mana nunca más. Pero qamkunaqa, Dios mío, partipam 7, 8, 10, 12. Huk hermananchik niwan, ñuqapa wawayqa pastor, sabes haykam yachayta munawaqchu niwan. Haykata mama? Dice, tengo 14 hijos. Llapachanchu kawsan? Llapachan kawsan pastor, chullapas wañunchu. Y chaymantapas uywakuni iskaytaraq hijo de adopción, qharichata warmichata, total ñuqapa wawayqa 16. Yanqam ñawiypas azulearon. Pero hermana joven, Dios mío, esposoykiqa kanchu esposoypas wañurunñam. Chay 16 wawaytam ñuqa wiñachikuni. Parten profesionalña, parten universidadpi, parten colegiopi. Iskayña parteqa. Dios santo. Pero chay 14 wawanmantas, chay iskay adopción kuyan mucho más wawanmantapas. Dios amado. A su nombre, a su gloria. Gracias a Dios. No sé, amaña muyurusunchu, mejor continuasunchik, ¿ya? Dale palmas a Cristo. Uyarichkankichikchu? ¿Entendichkankichikchu? Gracias. Ya está, warmita sentenciaykuña, qaritapas sentenciaronña, ya están sentenciados. Ahora que viene Génesis capítulo 3, versículo 21. Libro de Génesis capítulo 3, versículo 21. Algo importante. Imanintaq chaypi? Y Jehová Dios hizo al hombre y a su mujer, ¿qué cosa? Túnica de lino fino. Nichkanchu? Bibliaykichikta hap'ichkankichikchu icha manachu? Dios mío, ahí no dice túnica. Ahí dice, amados hermanos, Dios lo hizo túnica de piel de animales y los vistió. Wow. A ver, kanan qhawarchaykamuchik. Imataq chay túnica? Pacha. Qaripaqsi ruwarun tunicata, warmipaqsi ruwarun tunicata qaramanta. Ima qaramantas pastor kanman karqa? Oveja qaramantas kanman karqa, cordero qaramantas. Pitaq kanan qara pachayuq purin? A ver, huk liqllaq kaqllaykita pacharachimusayki qara pachawan ovejamanta, oveja qara pachata ruwaramuspay. A ver, chay qara pachayuq facilchu puriruwaq? Allqupas hinapis tisarusunkiman. Ni chayllachu. Qara pachayuq robot hinach. Ni kurkuykuyta atiwaqchu. Ni tiyariyta atiwaqchu. Hinaptinqa Diosqa malochu kara, imataq chay qara pachawan pacharachinanpaq? Imapaqmi pacharachin? Qara pachawan pachaykachispanmi huerto Edenmanta qarqurun warmi qarita. Manam hina huertopichu uywan. Huertomantam qarqurun. Huertomantam chuqarun. Bendicionmantam qarqurun. Abundanciamantam chuqarun. Por culpa de desobediencia chaymi chay juicio. Qara qari warmi ripukun qara pachayuq. Pinqakusqa waqastin. Chaysi kaykunaqa kutiykamunmanmi huerto punkupipas iskay angeltas churarun espada makiyuqta ama nunca más kutiykamunanpaq. Chaynatam nin palabra. Kunan qhawariy, piensariy, tanteariy paniy wawqiy. A ver, huerto ukupi kakuraku abundancia. Ni yarqay karachu, ni muchuy karachu, necesidad karachu. Ni huertopi kaptinqa ocasión karachu alalaw ni chiri. Tayta Dios hasta ropaytapas churara Adanpa Evapa cuerpochanman totalmente completo cabal tutapas punchawpas. Porque era su creación. Pero mana kasukusqan hawa chay desobediencia ruwarusqan hawa Tayta Dios imatataq kachaykun? Juicio. Chay juiciontakaman papay sentenciaykun culebrata, warmita, qarita, huertomanta qarquykun. Qara pachayuqta. Huertopi kaspanqa kakuraku yarqarisqan hora sachamanta chay frutukunata urquykuspa mikukuqku feliz de la vida, contento, tranquilo, ni preocupación karachu, paqarin mincha punchaw imata mikusun. Pero huertomanta qarqurachikuspanku hawapi primera noche maypiya puñuykullaraku. Imataya mikuraku. Imaynaya karaku. Chaymi ñuqapa tapukuynin, chaymi ñuqa nini. Chaymantapas ya hamun de repente qarikunapa warmimaqa qarikuna kanchu icha manachu. Icha manachu qamkunata católico vidapi maqasurankichik. Hayka warmiya kaypi kachkan qosanpa maqanan. Católico vidapi evangelio ukupiqa luykuchik manaña. Hasta kasqam evangelio ukupipas riki warmin haytaq warmin sikuq kasqam. Católico vidapi, ay Dios mío, hayka qari masiya, umpu warmita haytaruspa, umpu warmita sikurun, umpu warmita papay mamay arroz caldonwanpas sukurqachin, hinaspan kay Villa Villapata plazapi, ay Dios mío, qari qariraq muyuriraq warmita maqaspa, allin qariqa qari masikiwanmi golpinakurunki. Ñuqapas católico vidaypi karanim, joven de 24, 25 años, manam nunca warmita maqaranichu. Qari masiwanmi quykunakuruq kani, mana mayqin qaripas ganabarataqchu. Qari masiytam golperuspa hasta iskay kimsa semana camapi puñunankamapas despacharuq kani. Pero gracias a Dios, kananqa manañam kanñachu. Se acabó. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Hinaptinmi papay mamay, imanasqam chayta nichkaykichik? Capaz Adán Evatapas a patada limpiopas hapiruraña huerto de, huerto hawapiqa. Eva, qampa culpaykimantam yaw kay huertomanta qarquchikamunchik, qammi chay machakway uruta kasuranki, huertopiqa kakuranchik, chiripi wayrapichu karanchik, huertopiqa kakuranchik, abundanciapi, tranquilidad pazpi. Kananqa imata mikusun? Kananqa ullqawaya. Nirachik seguro. Qunichiwaya nirachik. Chay oveja qara pachawan pachakusqachik puñuraku qaqa uchkupichu machaypichu maypi achikanku. Nueva vida. Kanan uyari. A ver, panikuna. Huk punchaw huk hermana willawachkara. Enamorakuyqa kakusqa papay facilcham. Taytapa mamapa makinpiqa kakurani papaymanta mikuchisqa, papaymanta qullqiyuq, mamaymanta, papaymanta. Zapatoy tukuruq, papa compra mi zapato. Papay faldachay tukuruq, papa compra mi faldita. Papa mi sombrerito. Papanqa imaynapas rabiastinpas rantiykapun, claro, ¿qué padre no va a comprar para su hijo, para su hija? Pero huk punchaw chayarun iskayay vidaman, enamorakurun, enamoradonta aceptaron, kuskachakuyman chayaron. Chay punchawsi papaynin nira, kananqa hija, ñuqapa tukukunmi qampaq zapato rantinay, qampa pacha rantinay, qampa sombrero rantinay, qampa qampa golosinaykipaq qullqi qunay tukukunmi kanan punchaw. Kananqa kay qarikimanta mikusqa kanki, pachakusqa kanki, kay qarikiwan vidaykita pasakunki. Kananqa ñuqapaqa tukukunmi, chay punchaw pasallan. Yaykupakurutinki, yaykupakupiqa pasakunku, ay fiestawanraq, qaranawanraq pusan. Wasiman chayarachin, taytanpa mamanpa wasinpiqa chay sipas kaspan puñukura, hermoso cama, maravilloso cama, cuartonpas especial. Pay piensara, qariypa camanqa mucho mejorchu ñuqamanta. Chayarun, latika lata catrita qawaykachin, kaypim puñusun hija. Camaman lata catriman ustuykunku, catris jiqich, jiqich. Llapa soltero joven uyari. Yaqa chawpi tutata taqraq catriq destrozakurun. Primera experiencia. Segunda experiencia. Mamanpa mamanpa ladunpi kaspan, taytanpa ladunpi kaspaqa ima yurapas mikuyta hapikuspa mikukuq, yanukuq, tukuyta ruwakuq, porque era abundancia. Suegrupa suegrapa wasinman chayarun paqarintin, ay, mankan hapiykuytapas atipanchu. Sarten hapiytapas atipanchu. Nima mikuykuytapas atipanchu, yarqaypas atipan. Chay horas nin, ay, imay horallaraq mamaypa wasinmanta, papaypa kaqninmanta lluqsiramuni. Chaynachik imapas nira, ay, Dios mío, huertopi kakuspaqa abundancia kanan kay hawapiqa. Dios mío. A su nombre, a su gloria. Qhariñataq, Adanñataq. ¿Sabes iman pasasqa? Huk qhari masinchik willakun. Soltero kaspayqa las 8 kamapas puñukuq kani. Soltero kaspayqa munaspay trabajaq kani, mana munaspay trabajaqchu kani. Soltero kaspayqa hasta papaytapas, papá, ayúdame platita, papay quykuwaq. Pero iskay kay vidaman chayaruni. Dios mío. Papaypa mamaypa wasinpi vida pasakuyqa kakura sumaq. Pero iskay kay vidaman chayaruni. Kuyanakuyqa kakura hermosom, enamoranakuyqa kakurqa hermosom. Iskay vida comprendinakuy kakusqa sasa sasa, pastor. Enamoranakuypiqa otra cosa era, pero kuskachakuruspaykuqa faltan mikuy, faltan ropa, faltan qullqi. Papay mamaymantapas manchakuruniñam, iman hapiykuytapas karuncharuniñam. Claro, pues. Runaqa iskayan riki manam taytapa mamanpa makinpi o toda la vida kananpaqchu, sino ajeno vida pasananpaqmi. Hinaspan chaypi chay qhari nin, ay, imallapaqraq warmiman chayaruni. Warminqa nin, me falta esto. Warminqa nin, me falta zapato. Warminqa nin, quiero comer esto. Qullqiq kanchu, chayllamanta pelea, chayllamanta disgusto. Huerto Edenpi Adán, ima yurapas mana qullqillawan fruto, mana qullqillawan manzana, mana qullqillawan plátano, mana qullqillawan papaya, mana qullqillawan mango. Pero hawaman lluqsiruspaqa ya no hay mango, ya no hay plátano, ya no hay papaya. Taytanpa mamanpi wasinpi kaspaqa munasqan hora televisionta prenden, munasqan hora radiota uyarin, munasqan hora papay mamay mikukun, munasqan hora puñukun, porque está en su casa de su padre. Pero es que kay vidaman chayaron. Televisionpas kanchu, radiopas kanchu, lata catrilla. Dios mío. Papanpa mamanpa wasinpiqa abundancia, comida, ahí está todo. Pero es kay vidapiqa, ay Dios mío, ya no hay. Warmiqa rabiachichkañataq, warmi imatam yanukusaq, manam verduraspas kanchu. Kay nanaykipas urqumuwaranki, kay nanaykipas iskayachiwaranki. Warmipas kutikusaq wasiyman nichkaña. A su nombre. A su gloria. Ay, Dios mío, kaykuna rimanapaq no sé a dónde estamos yendo. Dale palmas a Cristo. Gracias al Señor. Imaynaraq chay vida qallakuykura. ¿Cuánto dicen amén? Imaynaraq huertomanta qarqusqa Adán. Hawapi no hay cama, no hay catre, no hay zapato, no hay comida, no hay nada. Ni mercadopas kanchu, ni imapas kanchu. Chaypichik tarpuyta yacharaku, chaypichik papay mamay pampa aspiyta yacharaku. Tarpuruptinkupas acaso altoquitachu wiñaramun? Tenían que esperar. Dios mío. Chaypich waranqa kutita Adanwan Eva pisakura, huerto Edenpi desobedienciapi ruwasqanta. Árbol prohibidopa frutonta mikusqankuta. Chaypichik waranqa kutita pisakura warmipas, chaypichik qharipas pisakura, chaypichik hasta maqanakurakupas, siptinakura, imatapas ruwanakurakuchik chaypi. Por desobediencia. Razonmi ñuqa piensayman nini, chaypi seguramente Adán warmintaqa laporapas haytarapas kanchik, qampa culpaykipim kayna kanchik, huertopi kakuspaqa kakuranchik hermoso, qanmi chay frutota alcanzaykuwaranki. Dios mío. A su nombre. A su gloria. Chaymanta runa multiplicayta qallarinchu icha manachu? A ver, rimarichik. A ver, ima hora tiempo kachkan, por favor, no vayamos a pasar la hora. Sopa chiriyuruptinqa, no sé, sopa chiri sopata mikunkichikchu. Wiksa punkipas hampirusunkichik, chayqa otro problema. Kachkanqachu tiempo, papacha? Willamuwaychik, por favor. Hinaptinmi qawariychik, chaymi primer juicio. Uyarichkankichikchu? Primer juicio maypi pasakun? En Huerto de Edén. Rimariychik Huerto Edenpi. Primer juicio, Tayta Diospa juicio en Huerto Edenpi. Piwan? Adán, Eva. Imaynataq chay juicio? Mana kasukusqanku. Qarquchikamunkuchu icha manachu? Qarquchikamunku, manam Tayta Diosqa carcelmanchu winarura. Sino huertomanta qarquramun, destituiramun. Ripukamullanku warmi qhari. Vidanku campopi hawapi pasanankupaq. Y huertoman kutiykuyta munanankupaq, ya no hay lugar, ya no hay espacio. Angelkuna chaypi kakuchkarqa, espada makiyuq, mana nunca más kutiykunankupaq. Destituidos. A su nombre. A su gloria. Génesis capítulo 6, versículo 1. Maskachkanaykichikama, el segundo juicio. Este juicio de Dios en la tierra con diluvio universal. Los descendientes de Adán se habían multiplicado en dos líneas. Uyariychik. Adanpa churinkunas multiplicayta qallaykamura iskay lineapi. Mayqintaq chay? Primer churinkuna Adanpa kara, hukninmi Caín, hukninmi Abel. ¿Cuánto dice amén? Kanan yuyaymanarichik, chay iskay jovenkuna, hukninmi ganadero, hukninmi agricultor. Pitaq ganadero? Abel. Pitaq agricultor? Caín. Pero mana paykuna Diosmanta qunqasqataqchu. Taytanchik Adanchik willara, churinkuna tapura, imaynataq huertopi karankichik papay, imaynataq mamay huertopi karanki, imaynataq Dioswan parlaranki. Hinaptinchik Adanpa Evapa umanmanta mana Diosqa burlakurachu. Paykuna willara Diosmanta, yachachira Diosmanta. Hinaptin kay jovenkunapas wiñasqa. Hinaptin huk punchaw chayamusqa yachanchik, manachu papay mamay? Huk punchaw chayaramusqa ofrenda apanankupaq, ofrenda presentanankupaq. Hinaptinsi Abelpas allin carneronta, allin ovejanta akllaykuspa allinchanta pasachin Tayta Diosman. Cainpas apamun, chaytam parte ninkichik. Cainsi apamusqa oro orollanta, akapallanta, mana valeqllanta. Manam chaynachu. Chayqa llullam. Cainqa apamusqa kay pampapa productonta, chaypiqa chay tiempoqa manam gusanerapas kanmanchu karqa, chay tiempoqa manam akapanpas kanmanchu karqa, porque era la tierra santa, virgen, producción perfecta. Hinaptinqa si papata apamura o kamotita apamura, chuclutachu, imataya apamurapas, pero el producto de la tierra apamura, hermosunta, allinninta. El problemaqa maypitaq kachkan, sumaq analizasqa kachkan, manam problemaqa kachkan productopichu, problemaqa kachkan presentaqpim. Caín apara, de repente papay apara 40, 50 kilos. Chay tiempoqa no hay taxi, chay tiempoqa no hay carreta, chay tiempoqa no hay triciclo. Hinaptin apara seguramente qhipiwan. Apasqanpi, hermano, aborrepakurun, rabiapakurun, Tayta Diospa presenciaman, aborrido, rabiasqa, carácter mal, churaykurun. Chaytam Tayta Dios qawarun. Uyarinkichikchu? A su nombre. Afligirusunkichik rupay. A la vista, a la vista, simple vista. Rupaymi afligirusunkichik. Parteqa kachkankichik kamote hina doradoña. Hinaptinsi wawqi panikuna, chaypi Caín, Cainpa sunqunman yaykurun rabia, ira, imanasqa Tayta Dios qawarun Abelta ofrendanta kuyayllapaq kusikuywan presentasqanta, Caintañataq qawarun ofrendanta, pero presentaq de mala gana, renegado, molesto, no sé qué, chayta qawarun. Chaysi Cainpa sunqunman yaykurun hermanonta campoman hurquruspa campopi Caín Abelta wañurachinanpaq. Cuando wañurachin hermanonta, hinaspan chaypi kutirimuchkaptin, alto cielomanta Tayta Diospa voznin rimamun. Caín, Caín nin, ¿qué cosa? Maytaq hermanoyki Abel? Hinaptin Caín nin, ¿acaso ñuqaqa karani hermanoy cuidaqchu? ¿Acaso hermanoypa guardianninchu karani? No sé. Hinaptin Tayta Dios alto cielomanta nimun, pipa yawarninta nispampamanta auxiliota qayakamuchkan. Dios mío. A su nombre. A su gloria. Hinaptinmi chaypi Tayta Dios sentencian, qawarichik maynam demonio astuto perverso. Kay iskay jovenkuna, kay sumaq jovenkuna, kay pampapi wiñachkan Satanás mana munanchu Tayta Diospa bendicionnin runapi desarrollananta. Imaynanpi papay mamay huerto Edenpi Adanwan Eva creación de Dios allin kakuchkan, demonio hocikunta winarun. Huertomanta harqurachimunña ya está. Hawapiña kay iskay jovenkunapas nueva generación Adanpa churinkuna kawsarinña. Tayta Dios manchakuniu demonio nin. Abelmanchu winakurusaq, Cainmanchu winarusaq. Allintachu Caintachu problemaman winarusaq, icha Abeltachu. Abelta qawarira Tayta Dios una vez kuyasqanta. Cainpa corazonninta qawarin, Cainpa corazonninman yaykurun, Cainta winarun hasta wañuchiyman. Asesinato. Chaynapi maldición yapamanta yaykurun nueva generación wiñariqman. Hinaptinsi Abelpa sullkan nacemora Set sutiyuq, o perdón, Sem sutiyuq. Hinaptinsi chay Sem sutiyuq Tayta Dios manchakuyniyuq Cainpas, aunque ya bajo maldición, bajo sentencia, Cainpa churinkunas wiñamura, Sempa churinkunapas multiplicamura. Cainpa churinsi generación mala, Sempa churinñataqsi generación buena. Transcurso caminopi tupanakunku. Chaymi tapukuy nin, pitaq kara Cainpa warmin? Su propia hermana. Pitaq kara Sempa warmin? Su propia hermana. Adanpa churinkunas Evapa wawankunas kara qhari warmi. Hayka watataq Eva, Adán, perdón, Adán kawsara? 900, a ver. 900, acá hay 273, wakpiqa hayka nintaq? 930 años. 930 años Adán kawsasqa, chayqaya palabra nin, engendró hijos, hijas sobre la faz de la tierra. Hinaptin huknin kaqnin hermananwan Caín kuskanchakun, chaymanta miramun. Sem huknin kaqnin paninwan kuskachakun, chaymanta miramun. Hinaptinqa kuyayllapaq warmikunas kara, kuyayllapaq familiakunas karqa, Sempa casta familiakuna, Cainpa castapas, Cainpa castanñataq línea de maldición. Chaysi caminopi tupanakuraku tiempo risqanman. Hinaptinsi chay Caín castakuna Sem castata qawarun kuyayllapaq warmikunata, kuyayllapaq sipaskunata, hinaspansi cualquier runa hina chay warmichakunata hapikuykuraku warminpaq. Chaysi Tayta Diospa ñawpaqninpi mana agraduchu kara. A su nombre, a su gloria. Imanintaq, a ver, palabra liykuchkaranchik Génesis capítulo 6, versículo 1. Imaniymi aconteció cuando comenzaron los hombres a multiplicar sobre la faz de la tierra y le nacieron hijas. Verso 2. Y vinieron los hijos de Dios, que las hijas de los hombres eran hermosas, tomaron para sus mujeres, escogiendo entre sí. Set casta qarikunapas, Caín casta warmikunata qawarun, chaymanta allin warmichakunata pusakaramun, paykunaqa animalta hinaña akllakuyta qallarin, chaytam palabra nin, yaykuramun yapamanta maldición, yapamanta corrupción, chaytam nin se corrompió toda la humanidad sobre la faz de la tierra. Chayta alto cielomanta Tayta Dios qawamun, hinaspanmi nin, manam kay runakunaqa allinchu, manam kay runakunapa kawsayninqa alliwanchu, manam runaqa kawsanqañachu 900 tantos años, kay runakunapa kawsaynintapas watantapas bajarusunchik, 120 añosllaña kawsachun, manataqmi espiritunchikta kay runakuna guardanmanchu, mejor aychallapiña kawsakuchun. A su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Entonces yuyaymanari y piensari. Génesis capítulo 6, versículo 5. Y vio Jehová que la maldad de los hombres era mucho en la tierra, y que todo designo del pensamiento del corazón de ellos era solamente mal. Runaqa multiplicayta qallakuykunña, runaqa mirakuyta qallakuykunña, runapa sunqunmansi yaykuramun mana allin kawsayllaña, mana allin puriyllaña, mana allin rurayllaña, seguramente yaykuramunña papay mamay, pensamientos perversas, manaña kanchu kuyanakuy, manaña kanñachu respetanakuy, chaysi manaña Tayta Diosman agradarachu. Hinaptinmi Tayta Dios alto cielomanta qawamuspa nimun, manam ñuqaqa kaytaqa aguantaruymanchu, mejormi juiciota kachaykurusaq. Kaymi chay segundo juicio. Imawantaq Dios Tayta ruwanqa segundo juicio? Por causa de la maldad. Primer juicio por la desobediencia, segundo juicio por la maldad. Hinaptin segundo juicio hamukun. Papay, mamay, Tayta Dios alto cielomanta tanto runata qawamun. A ver, kachkanchu qhari warmi? Hukllaylla qharita tarirun Noé sutiyuqta. Allin qhari kasqa, recto, perfecto. Warminqa, warminpas allin warmi kasqa, manchakuyniyuq warmi. Churinkunaqa, kimsa qhari churinkuna. Jafet, Cam, Set, kimsanta qawarun, ya está. Allin qarikuna. Llumchuyninkunaqa allin warmikuna. Noeta Tayta Dios qayaykun. Noé, kunkay kuchukamam chayaramun kay llapa runapa mana allin ruwaynin. Kanaqa juiciotam kachaykusaq. Qanmi Noé kanan arcata ruranki. Pipas ñuqata reconocimuspaqa salvakunqam. Pipas ñuqapi creewaspaqa salvakunqam. Ñuqa medidata dimensionta qusayki. Maderamantam arcata ruwanki. Runapaq y animalkunapaq. Hayka tiempotaq Noé arcata ruwara? 120 años aproximado. No es exacto. Chaypis Noeta qawaspa llapa runa asikura. Chaypis llapa runa nira pobre lavado de cabeza, pobre viejo, pia kay viejota umanta mayllaron. Kanqas diluvio. Kay llapa pacha kay kawsay vidas tukunqa. Maymantach kay pobre viejo challa kay chaypaq trabajallachkan papay Noé kimsan churintin chay masankunawan, esposanwan. Chaymi tapukuy ñuqapaq hatun hatun tapukuy, maypiya kara motosierra, maypiya kara serrucho, maypiya kara martillo, clavota utiliza, imataya Noé ruwa, pero Tayta Dios ima soluciontaya qura. Chaypi chay arcata ruwara más o menos 120 años aproximados. Hinaptin chaypi llapa runa asikura, llapa runa burlakura. Pero chayna kachkaptinmi chay punchaw chayamura. ¿Cuánto dice amén? Cuando chay punchaw chayamun, huk punchaw achikanman karqa arca listuchaña, manas animalkunapas papay mamay sata sasa sasa qatikachamunachu kara. Arcamanqa yaykukuchkasqa huk madrugadoqa animalkunapas kikichallanmanta parrin par yaykukuchkasqa arcaman. Último imallataq yaykura, qhipata yaykura arcaman, tortugallaña. Tayta Noeña tortugatapas marqaykuspa apaykurun. Punku wichqakaramun kayna kayna intikamuchkaptin. Hinaptinsi llapa runa asikura, llapa runa burlakura. Noé, ¿qué hora va a llegar la lluvia? Noé, ¿qué hora va a ser el relámpago? Noé, ¿qué hora va a ser el diluvio? Dios mío. Manas papay, qunqayllamantas, cielo tutayamun, puyu juntamun, yanaykamun, rayo tuqyamun, para wichirimun. Llapa runa nin, yaw, ciertochus. Qunqaymanta para chayakaykamun la cataratas de los cielos, imaninanta catarata, paras paqchakaykamura yaku tallisqa hinaña. Chaypiraqsi runa qaparin, chaypiraqsi runa punkuta takara, chaypiraqsi runa nira, Noé kichaykamullawayku, ñuqaykupas salvakuyta munaniku, ya no hay salvación, se cerró la puerta. Chaynam kananpas runa masi, llaqta masi, paisano, amigo, amiga, Tayta Diospa palabran willasqa, Tayta Diospa palabran anunciasqa, Tayta Diospa palabran declarasqa. Kanqam papay mamay, ñaqa siervopa nisqanpi hina, huk punchaw waqay, llaki, qapari. Antes de eso, llaqta preparasqa kachun. Antes de eso, wanakuy kachun. Antes de eso, arrepentimiento kachun. Antes de eso, Tayta Diosta yuyari. Qunqayllamantam chaytam Señor Jesús nira, como en los días del Noé. Chay Noepa tiemponpi, tomaqninsi tomakuchkara, casarakuqninsi casarakuchkarqa, matrimoniopi regalanakunsi regalanakuchkara, tukuy ruwaqninsi ruwakuchkara. Chayna kachkaptinmi Noé yaykurun arcaman, para chayakamun, llapa runa puchukan, llapa runa tukun. Imallataq chay diluviopi salvakura? Iskay kusallam salvakura. Mayqinkunataq chay salvakura chay diluviopi mana wañurachu yakuwan? Challwa mana wañurachu, challwaqa urqu puntanpipas tusukuram yakuwan kuska. Hukninqa mayqinta mana wañurachu? Chay demonio mana wañurachu. Demonio mana wañurachu. Dios mío. Diluvio pasaron 40 días, 40 noches de lluvia. Enteron mundopi chay alto cielomanta Tayta Dios qawamuspa nira. Nanawan sunquypim corazonniypim. Unanchasqayta ruwasqayta puchukaruni. Manam yapamanta kayta ruwasaqchu. Noewanmi pactota ruwara. A su nombre. A su gloria. Chaymi papay mamay segundo juicio con el diluvio universal. Hayka runallata chay diluvio universalpi salvakurun arca de Noepi? Tawa qhari, tawa warmi. Noé kimsan churinwan. Noepa warmin y kimsan llumchuynin. Chaymi ñuqapa tapukuyni. Hoy chay tiempokama imanasqataq Noepaq mana willkan karachu? Más o menos 120 años arcata ruwachkan hinaptinqa mana ni mayqillanpapas kanchu churin. Hoy Dios chiki chayta churara. Imayna kay kara? Algo preocupante, ¿no? Manam kanchu riki willkan. Tawallam yaykusqaku, perdón, tawa qhari, tawa warmi, chay tawallankutaqmi lluqsimunku arcamantapas. Chaymantaña chayraq chay Noepa willkankuna hamuyta qallarin, Setpa churinkuna, Campa churinkuna, Jafetpa churinkuna, chayraq multiplicayta qallarimun. Algo importante kaykuna entendenapaq. A su nombre, a su gloria. Chaymi chay segundo juicio. Kanan tumpachallata par de minutitos uyarikuychik. Yaku chay tomachaykusaq pero ya. Salud. Apakamuwaqchikmiki. ¿Sabes imam chay asunto? Noé arcamanta lluqsirun tierra nueva, generación nueva. Santo, manaña hucha kanchu. Yay, chayman papay, chaypi mayna sumaqraq kara arcamanta lluqsiykamuq, arca, chay arcamanta lluqsiykamuspa animalkunapas kuyayllapaq nueva generación pampa qallakaykamun. Chaypi Noepa umanpiqa kachkan tarpukuy. Chaypis Noé tarpurura uvasta. Mana uvasllatachu, llapa imata. Producikuyta qallakuykun. Uvaspas rurukurun hermosuchata. Hinaptin kay Noé umasapañataq imatam ruwarun? Uvastami papay mamay riki Dios mío exprimieron. Puqurachin aqata ruwarun, uvas aqata. Punta vidanta mana qunqasqachu. Chayna haykaya kaypi kachkankichik mana punta vida punta vidaykichik qunqay atipaq. Hinaspan chay Noé uvaspa rurunta puqurachin manachu winqukurusqa. San sinkarusqa. Tiendan pan, tiendan ukupis estirakurusqa. Chay tiempoqa qarikuna utilizarachu pantalonta, chay tiempoqa warmi hinapas ima kaykama kara riki. Chay campakuna hinapas kushma hinapas kara. Túnica. Estirakurusqa. Huknin churin palomillo Cam sutiyuq qawarun. ¡Wa! Pobre viejo. Borracho. Una vez jalalla estirakurusqa. Lluqsiramun ukumanta, hermano Jafet ni, Jafet, mira papacha está estirado borracho adentro. Dios mío. Jafetqa kasqa más respetuoso. Papanpa pachanta hapirun, urmunman churakurun, retro señor, mana qawananrayku, porque taytapa mamapa parte intimanqa papay manam hasta kanankamapas prohibido. Hinaspansi papacha mamacha qipa kutinpalla papantapas pacharachin. Paqarintin uya willaykun papay kaymi pasarusqanki, semi qalallata qawarusqanki. Dios mío, esto tiene otro sentido más que entender, pero yo no los digo. Umayki chimpawarun. Hinaptinsi paqarintin kay Noé Semta nin, maldito serás por hacer estas cosas, por ver desnudez de tu padre. Chaymanta yapamanta maldición Noepa generacionninman yaykurun. Chaymanta hamuqmi kanchik. Chaymanta hamuqmi Abraham. Chaymanta hamuqmi Moisés. Chay lineamanta hamuqmi después del diluvio. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Si Dios permitenqa ratoman qawasunchik. Amados hermanos, el tercer juicio, Sodoma y Gomorra. Último cuarto juicio, juicio final. Sayarichi. Sayarispa orakuykusunchik. Makichaychikta warikuchi. Gracias, Padre. Gracias, Jesús. Gracias, Dios mío. Gracias, Padre amado. Yanapaykuwayku, Señor. Kallpanchaykuwayku, Taytay. Chakikimanmi hamuniku. Qanmanmi asuykamuykiku. Diosmi kanki. Maravilloso Diosmi kanki. Poderoso Diosmi kanki. Cada vez ya Taytay preparaykuwayku. Instruykuwayku. Salvo taruwaykuwayku. Justo taruwaykuwayku. Señor Jesús, gracias. Padre amado, gracias. Dios Todopoderoso, gracias. En el nombre de Jesús. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Gracias a Dios. Kaypi kachkanmanchu chullallapas católico manaraq Tayta Diospa caminonpi kaq. Pillaraq kanman qharipichu warmipichu makichanta uqariykamunman ninman ñuqam católico kani nispan. ¿Hay alguien? Pipas maypas católico kachkawaq ama penqakuychu, ama mancharichu. Manam ñuqaqa cualquier asuntomanchu qayaykuykiman, qayaykuykiman Tayta Diospa presencianmanmi. Manam valisqachu upallalla quedaruy, manam valisqachu manchakuy. Imaynanpim ñuqa riqsirani? Imaynanpim esposaypas wañusqamanta kawsariq? Huk punchaw cuando templo punkuta chayaykuchkaptiy, esposay niwara ama entregakusunchu. Uyaylla uyarikurusun. Chaymanta watanman esposay mayuman ripukura. Chaymanta hasta suwapas wasiyta tukurura. Chaymantam papay mamay esposaypas alcanzarura enfermedad incurable. Chaykuna testimonio willanapaq. Chaymi runamasiyta, llaqtamasiyta, amiguyta, paisanuyta nini, pipas maypas católico kaspaykiqa libremente makikita uqariwaq, ñuqam kani católico. A ver, oracionllawanpas yanapaykuwaychik niptikiqa listom kaniku kaypi oracionwan yanapaykunaypaq. Pipas kanman qharipi, warmipi, jovenpi, sipaspi, makikita uqariykamuwanmi, hinaptinmi ñuqa yanapaykuykimanmi oracionwan en el nombre de Jesucristo. A ver, pipas maypas católico kaq makichaykita uqariykuwaq. Qhawaykamuyta munayki. Manachu pipas kan? Mana pipas kaptin, manam ñuqapa culpaychu. Willasqayqa willasqaymi, anunciasqayqa anunciasqaymi, qayasqayqa qayasqaymi. Yanqataq huk punchaw, Cusmi llaqtapi hina, paqarintinraq pawakachachkawaq, maypitaq chay pastor Paco, maypitaq chay pastor Huancayumanta hamuq, kunanmi munani, kananmi necesitani, muy tarde, pastor ya estaba en Huancayo. Sayariykuchik, orakuykusun yapamanta. Hanaq pacha poderoso. Takiykuchwanchu. Último fiesta. Amigo uyari, amiga uyari, llaqta masi uyari. Kachkawanmi nanaypi, kachkawanmi problemapi, kachkawanmi dificultadpi. Munaspaykiqa corrikaykamuy, listom kani Tayta Diospa makiman churaykunaypaq. Ichpakaykamuy, asukaykamuy. Tayta Diosman pawakuykuy. Católico kaspayki corrikamuy, brincakamuy. Evangeliomanta kutisqa kanki. Chaskikuykuy Diosnikita. Hamukuy, amigo, amiga, hamukuy. Tayta Diosmi necesitan qanmanta. Asukaykamuychik, corrikaykamuychik. Manam salvacionqa, papay, mamay, condenacionman apasuqnikichu. Salvacionqa wiñay kawsayman apasuqniki. Vida eternaman apasuqniki. Aleluya. Gloria a Dios, gloria a Dios. Hanaq pacha poderoso, kutimuspa pusakuyta. Hanaq pacha poderoso, kutimuspa pusakuyta. Churillaykim ñuqa kani, Amañaya qawaychu. Churillaykim ñuqa kani, amañaya qawaychu. Cuidakusun wawqipa, mana allin ruraymanta. Cuidakusun wawqipa, mana allin ruraymanta. Diosllanchikman asuykusun, sunqumanta mañakusun. Diosllanchikman asuykusun, sunqumanta mañakusun. Hanaq pacha poderoso, kutimuspa pusakuway. Hanaq pacha poderoso, kutimuspa pusakuway. Churillaykim ñuqa kani, amañaya qawaychu. Churillaykim ñuqa kani, amañaya qawaychu. ¡A su nombre! Cuidakusun wawqipa, Mana allin ruraymanta. Cuidakusun wawqipa, mana allin ruraymanta. Diosllanchikman asuykusun, sunqumanta mañakusun. Diosllanchikman asuykusun, sunqumanta. Kananya niy perdonaykuway taytay. Kananya Señor chakikipi ladoykipim kani. Kay mana allin vidamanta taytay hurquykullaway. Rabiakuy vidamanta hurquruway. Resentimiento vidamanta hurquruway. Incomprensión vidamanta hurquruway. Diosniymi kanki. Salvaqniymi kanki. Vidallayta quykuway Señor, kawsay vidata. Allin vidata. Salvasqaykim kani, Salvasqaykim kani, salvasqaykim Aleluya. Vidallaykipa chanin, yawarllaykipa chanin, vidallaykipa chanin, yawarllaykipa Jesús. Kanan rimariy Tayta Diosman. Tutapas punchawpas cuidakullawachkan. Tuta. Tutapas punchawpas waqashallawachkan. Makillaykipi kani, kusullaykipi kani. Makillaykipi kani, kusullaykipi kani. Tutapas punchawpas cuidakullawachkan. Tutapas punchawpas waqaychallawachkan. Makillaykipi kani, brazullaykipi kani. Makillaykipi kani, brazullaykipi kani. Aleluya. Alto cielopi tiyakuq Taytallay. Wawayki churillaykikunata qhawariy. Wawqillayta panillayta qhawariy. Ladullaykipim Señor. Vidallantam churamun qamman. Yanapaykuy, salvaykuy, Señor. Chuyata ruwaykuy, Taytay. Qammi kanki poderoso Dios. Qammi kanki maravilloso Dios. Qammi kanki Taytay. Runapa vidan cambia. Runapa vidan transforma. Millay kawsay caminoman pusan. Qammantam papay viday. Qammantam kawsayniyku. Qammi kanki Dios. Aleluya. Vidallayki pachani, yawarllayki pachani. Tutapas punchawpas cuidakullawachkan. Tutapas punchawpas waqashallawachkan. Makillaykipi kani, brazullaykipi kani. Makillaykipi kani, brazullaykipi kani. Aleluya. Aleluya. Sí, papá. Ahí está tu pueblo, papá. Gloria a Dios. Bendito Dios. Makichaykita uqariy. Gracias, Padre. Gracias, Jesús. Gracias, Espíritu Santo. A ver, sayarikuychik. Kanan qawariykamuy kayman. Problemayuq. Deudayuq. Nanayniyuq. Alto cielota qawariy. Paymi Dios. Paymi tukuy ima ruraq. Makichaykita uqariy yapamanta. Señor Jesús, rimariy ñuqawan, Señor Jesús, perdonaykuway, pampachaykuway. Makikimanmi churaykamuni kay vidallayta. Kaymi problemay. Kaymi nanayni. Kaymi dificultani. Taytay, ama hina kaspa kallpanchaykuway. Sanota ruwaykuway. Libre kayta munani. Sano kayta munani. Señor Jesús. Poder en la sangre de Jesús. Poder en el nombre de Jesús. Poder en el Espíritu Santo. Toda atadura, toda perversidad, todo espíritu inmundo, toda clase de maldades, hecho fuera. Suelta. Sal. Libre por la palabra, arriba. Libre por la palabra. Libre en el nombre de Jesús. Libre en el Espíritu Santo. Poder en el nombre de Jesús. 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 Rimari, rimari. Poder en el nombre de Jesús. Poder en el nombre de Jesús. Poder en el nombre de Jesús, en la sangre de Jesús, en la sangre de Jesús. Santo eres Padre, maravilloso eres Padre. Libre por tu palabra, libre en el nombre de Jesús, libre en el Espíritu Santo. Gracias Jesús, gracias. Amén, amén. A ver, qawariykamuy. Pitaq kaypi evangeliomanta karunchasqa kanan reconciliakuyku? Makiykita huqariykamuwaq. Kayman pasaykamuy. Otro, pitaq evangeliomanta karunchasqa kutisqa asukaykaramura Tayta Diosman. Makichaykita huqariy. Asuykamuy kayman. Alguien más, pikunataq evangeliomanta kutisqa chiripasqa pasaykamuy papay, ama mancharichu. Alguien más. Pasakaykamuy, evangeliomanta kutisqa, chirisqa, kay llaqtayuqchu kanki, karumanta hamuqchu kanki, maymanta hamuqmi kanki. Pipas icha católico, kay ñuqanchikpa chawpinchikpi kachkan quizás. Oración yanapaykunapaq. Tayta Diospa makinman churaykunapaq. Chayna kaspaykiqa makichayki tuqariykamuq. Evangeliomanta kutisqa kaqkuna o católico kaqkuna wakinnikichik qipachaman kutiykuychik. Gracias Taytanchikman. Qamkunawanmi kanan orakuyku sara. Uyariwaychik piru. Tayta Diosman ñawpaqninman asuykuqkuna, uyariychik kayta. Manam Tayta Diosmanta kutiy allinchu. Manam Dioswan pukllakuy allinchu. Manataqmi Dioswan papay kanan reconciliakurunki paqarin mincha punchaw yapamanta mundoman kutirinaykipaqchu. Tayta Diosmanqa asukuykunki hasta wañukunayki punchaw Tayta Dios qatinaykipaq servinaykipaq. Tayta Diosmanqa asukuykunki hasta Señor qayamusunaykikama. Makichaykichikta uqarichik. Ñuqawan kuska orakuykuychik. Señor Jesús, perdonaykullaway. Pampachaykullaway. Ñuqam kani. Palabraykita yachachkaspa mundoman kutiruq. Qanmanta karuncharuq, Señor. Perdonaykuway. Kunanmi ruegakullayki, Taytay. Qatikusayki, servikusayki, wasiy todo. Señor Jesús, kanan kay huchallayta perdonaykuway. Pampachaykuway, chuyanchaykuway. Qatisayki, waqaypi, llakiypi, qanwan kuskam kawsasaq. Señor Jesús, gracias. Padre amado, gracias. A la gloria del Padre, a la gloria del Hijo y a la gloria del Espíritu Santo. Gloria.